Чӑвашра ҫар ӗҫӗ яланах хисепре пулнӑ. Паян та ҫамрӑк ӑру Тӑван ҫӗршыва юратса ӳсет. Аслисем пулӑшнипе унӑн ирӗклӗхӗпе никама пӑхӑнманлӑхне хӳтӗлемешкӗн те ачаранах хӑнӑхса пырать. Ҫамрӑксем республикӑра юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗрен вӑй илекен ҫарпа патриотизм юхӑмӗсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен отрячӗсем акӑ тинтерех йӗркеленсе кайрӗҫ пулсан та хальлӗхе вӗсем Чӑваш Енре пиллӗк, республика шайӗнче те палӑрма ӗлкӗрчӗҫ. Шупашкарти 38-мӗш шкулта пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен отрячӗ республикӑра чи малтан йӗркеленекеннисенчен пӗри. Асӑннӑ вӗрентӳ заведени никӗсӗ ҫинче иртнӗ ҫул пулас чикӗ хуралҫисен Чӑваш Енри пӗрремӗш слетне йӗркелеме пултарнӑ. 38-мӗш шкулти отряда ашшӗ-амӑшӗсен комитечӗн хастарӗ, пограничниксен ҫарӗсен ветеранӗ Александр Филиппов ҫине тӑнипе пуҫарса янӑ. Ачасем саккӑрмӗш класра кӑна вӗренеҫҫӗ пулсан та майӗпен ҫар ӗҫне хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Паллах, хальлӗхе пирвайхи утӑмсем кӑна тӑваҫҫӗ пулсан та Калашников автоматне ним те мар сӳтсе пухаҫҫӗ. Дарья Филипповӑпа Ольга Крашева арҫын ачасенчен юлмаҫҫӗ. Ҫамрӑк кадет пограничниксене аслисем пулӑшса пыни питӗ хавхалантарать. Вӗренӳре те вӗсем малтисен йышӗнче яланах. Республикӑри слетра 38-мӗш шкул иккӗмӗш вырӑна тухнӑччӗ. Кӑҫал вӑл Канаша иртмелле. Халӗ кадетсем унта хутшӑнмашкӑн пикенсех хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Республика.